Vandis NV i Mangusa Supermarket ta presentá De Frente ku Lupe. Televidente bon nochi, bon bini un bia mas huntu ku nos den otro edishon di De Frente ku Lupe. Pas i bendishon den kada kas di famia ku ta sintonisando nos awenochi. Awenochi televidente nos lo bai presentá e promé di un seri di kuater programa ku nos lo bini riba dje referente e tópiko aki, tumando na kuenta e seriedat di e kaso aki ku ta e tema di nos refineria Isla. Ta p'esei nos a titulá e promé programa di e seri aki awenochi Kiko ta bai pasa ku nos refineria. Nos tin entendí ku tin un pakete ku a wòrdu presentá pa e trahadónan i ku n'e momentu ku nos ta grabando e programa aki nan lo bai atendé esei ku e trahadónan. Dus pa e momento ku e programa sali den aire nos lo no tin e informashon pero pa su siguiente siman si nos lo bini riba dje pasobra ku nos lo bai den e serie di programa aki pa nos papia ku e diferente sektornan di nos komunidat riba nos refineria Isla. Ta p'esei ta honrando nos avenochi ku nan presensia tres invitado masha speshal pa nos. Na promé lugá Ta honrando nos señor Charles Cooper, kende ta parlamentario pa partido MFK, Movimento Futuro Kòrsou, kende ta un bia mas dunando su aporte na nos programa. Señor Charles, bon nochi, bon bini huntu ku nos un bia mas. Danki pa e invitashon. E ta ègt un plaser di por tin bo un bia mas atrobe huntu ku nos. I tambe ta honrando nos tambe bon nochi ku su presensia señor Eugène Angelica, Kende ta analista riba e tema di refineria, un hòmber ku a bini na diferente oportunidat kaba ku e preokupashon i bon dokumentá semper pa dilanti ku nos riba e tema aki. Eugène, bon nochi un bia mas tambe. Bon bini. Bon nochi Lupe, bon nochi na bo televidentenan tambe. Mi ta spera ku den e okashon aki nos ta bin presentá algu pa e pueblo por mira eksaktamente ta kiko nos, e motibu pa nos ta aki nan. Eksaktamente. I ta un placer di tin Eugène un bia mas i pa prome bia ta honrando nos anochi ku su presencia señor Michael Doran, kende ta un trahadó di Refineria Isla, kende a traha durante tres aña i mei pa Shell i awor 34 aña pa Refineria Isla. Señor Michael, bon nochi, bon bini tambe huntu ku nos. Lupe, danki pa e oportunidat. Bon nochi na bo televidentesnan. Anto nos ta aki pa pa papia tocante refineria cu ta un preocupacion mas masha grandi mes dia. Sigur sigur. Y mi tin cu bisa cu ke mesun seriedad cu bo ta mira e ta asina preocupa cu pa mi fou televidente no a bin cu bachi avenochi. Pasobra e mucha homber, hende homber anda mas coket cu hende muhe mane a bin bisa bo pa bo sa, no. E homber ki ta preocupa pasobra ta mi fou pordona mi cu mi a lubida di bisa bo pa bini cu bachi, no. Pero nada, e ta representa clase trahador, dus bo ta. Mi ta ei. Manera mi sa importante ta loke bo Kurason ta ta bin trese bati pa pa nos. Kòrsou. Exactamente. Pues nos ta bai kai mesora ku e promé pregunta den kas. Nos promé pregunta mi kier hasi na señor Charles Cooper. Señor Charles, kiko nos a siña for di e refineria despues di mas ku shen aña? Bon, pa mi por bisa den un nutshell lokual ku nos a siña ku nos mes por. Nos mes por draai nos refineria, keme operá nos refineria, pasobra en bèrdat shen Sinku aña ku nos tin ta refiná historia di refinashon na Kòrsou, esaki ta un eksperensia vasto ku nos tin di generashon pa generashon. Nos a bin ta pasa over for di laga nos bisa 105 aña pasá. Ke meni ta p'esei tambe awe lo mi lo mi ta hopi bai atrobe, mi ta hibando henter un un laga nos bisa un disertashon den komunidat. Basta siman kaba m'a presentá sinku alternativa, di kual un di e alternativa, un di e sinkunan ku m'a presentá pa salba refineria ta ku nos mes por operá nos refineria. Anto por ta mas aki rato lo mi por bai mas den detayes di kon stap pa stap mi ta kere ku nos por legumai tur otro hende ku nos ta na mesa kuné ku ta bes ta eksprimí nos. Nan di lomba, nan di nos lomba kontra muraya, anto kaminda ku nos tin e eksperensia vasto ei di 105 aña di refinashon ku nos por pone den práktika. Pero ta kurashi mester tin, anto einan a mitá. Eksaktamente. No ta 105 dia nos a pone anto, ta 105 aña, un kos ku a marka historia den nos komunidat, Mi ta di no? akuerdo lokual ku Charles ta bisa tambe, pasobra hopi bia nos ta mes brua den operá ku manehá, no? Mi ta kere nos por operá, so ya nos ta hasiel e kaba. Ta úniko kos ta manehá. Tin mas kos, tin lokual ku ta drenta, lokual ku ta sali. Pero hustamente lokual ku Charles a papia over di e senario ke ta tin, nos a yega di papiele den pasado ku nos por. E echo ku bo ta un bon karpité no ke men bo por run un un karpiteria, ni un mekaniko tampoko ke men ku bo ta drai un garashi. Pero komo mekániko bo ta mekániko i komo operá, komo drai e planta, nos por drai e planta. Kisas e maneho, nos ta papiando di hopi plaka, nos ta papiando di kalke kos ku ta bo ta bai bin. Anto mi ta kere lokual ku Charles a bin kunele, nos di un grupo chikitu a suprayá tambe ku e forma ei ku ta un service center, e refineria tin ku bira asi sea. Anto mi ta kere den e par di dianan ku ta bin aki lo tin basta oferta ta bin pa kol mi mes haña un aworat ei huntu ku tur e otro kompanianan, Amira, Motiva, ku Socar, ku tur eseinan ku eigentlik mi ta tin hopi kontak ku nan. Mi ta spera ku e gobièrnu awor e kinanan ta habri su bista i duna nos oportunidat pa mustra ku nos mes por, so nos por. Eksaktamente. Awor, Eugène, dikon nos a warda despues di 1985 ku PDVSA a drenta pa negoshá promé ku fin di 2019? Mi no a komprendé kos ei nunka. E ta un kos rico so. Ora pòmp ta bai sera, ora nos ta bai gasolin. Ora banko ta bai sera, ora nos ta bai banko. Mi ta tin hopi aña, anto mi ta haña yamer, por ta ta ami, por ta ku ta un otro hende, el a grita, ora si a tende. Mi ta kòrda for di 2008 mi a bai Eilandsraad huntu ku Charles Naki, defuntu, Hensi Koeiman, ora nos a tin problema den bou, hey shownan balanta riba. Anto aparentemente awor aki no hende a kòrda. Na 2012, ora ku Ecodisney a traha su rapòrt huntu ku par proyekto Parke Konijn, m'a pidi shonnan ban lanta riba no pasobra dianan ta bula. Pasobra promé e kontrakt ku ta tin na 1994 a bisa ku promé ku 2017 nos ta tin mester di un partner stratégiko. Pero tantu ku m'a grita, ku m'a sklama tòg no hende ntende. Anto nos ta mira ora ki nan kaminda nos a yega, nos ta den pèrtá, anto mi ta bisa mi ta haña yamer. Pasobra nos a tarda asina, anto mi tin miedu ku nos a haña e refineria pa un florin, ku nos tin ku entreg'el atrobe pa un florin, pasobra si no hende disidí hasiel, pasobra si ta mi ta negoshá tambe, mi ta wanta duru pa mi haña e mihó preis p'e. Exacto. Enton esei mi tin miedu di dje. Sí, awor, Michael, loke ku señor Charles a bisa, no, ku nos mes por abo komo trahadó, kiko bo ta pensa? Bo ta di akuerdo? E parti di mas fuerte di refineria Isla ta su trahadónan. Anto, ami ta di akuerdo ku Charles, mi ta di akuerdo ku Eugène, nos mes por manehá e refineria. No operá, mi ta kere asta manehá e refineria. Pasobra ta un venezolano tin den refineria Isla, ku ta señora Flores. Sobrá tur hende ta hende lokal, tur ta Tur hende ta yu di yu di Kòrsou. Bo ta mira. Anto bo ta kere ku hendenan ta pensa ku no ta asina? Sí. Hopi hende ta pensa ku no ta asina, anto nos maneho ta yu di yu di tera, nos tradonan ta yu di tera, nos tin e potensial masha grandi pa operá i manehá e refineria. Na ami, ami ku a duna kursonan asina tantu hende na Kòrsou, m'a ripará no ku e yu di Kòrsou tin set i e ta, i si bo siñ'el, bo dun'el e kos p'e hasiel e, no bo siñ'el, e ta hasié tambe bon. E parti mas fuerte eidenan ta trahadónan di refineria, trahadónan di kontratista. E bola di hendenan, e grupo di hendenan ta e parti di mas fuerte ku nos tin hende. Hopi bon. Awor, señor Charles, nos mes por operá refineria aki komo Kòrsou, bo ta bisa. Bo por amplia un tiki riba dje? Sí, na mi amplia rápidamente. Wak, e fuerte di nos ta 105 aña di eksperensia di rafinashon, oke? Ke men di, di manera koleganan a bisa awor ei kaba, Ku nos tin ta ta un venezolano so tin den refineria, sobrá tur ta yunan di Kòrsou. Esei ta duna bo ku bo mester ta orguyoso di algu asina ei. Anto bo mester bay pone den práktika. Anto kon nos ta pone den práktika? I manchu no, nos refineria haña mas balor último añanan. Ora bo mira ku esun di Hovensa na na Saint Croix a sera, ora bo mira esun di Jamaica a sera, ora bo mira esun di Aruba serka di nos a sera. Ke men nos refineria kada bes ku unu sera den hemisferio aki, den hemisferio aki, Nos refineria ta haña mas balor. Anto e e e kos ei nos tin ku bai eksplor'é òf eksploit'é di un manera positivo. Anto kon ami ta kere kuminsá hasié? Nos por bira un service center. Kiko ta un service center? Esun abo, por ta Lupe, ta bin ku su krudo. Anto no, naturalmente no un batch so, no cuando se llama un batch, no un tiki crudo so. Lupe mester pro mustra nos cu Lupe tin un contract, ban bisa cu Nigeria, cu Medio Oriente, cu Rusia, lo hace un rato fe Venezuela, pero ban sikiera esunnan cu no tin niun, ban bisa cu Merca no tin niun, Grip riba dje. grip riba dje awor aki, Embargo. niun embargo riba dje, ta e palabra. Anto e ora ei, no, si bo por prove mustra nos cu bo tin seis luna di crudo, basa riba por ta un, un doshen Mil barí pa dia ku bo por proveé. E ora ei bo ta bin, Lupe ta bin ku su krudo, Lupe ta transportá su krudo, nos ta tuma e krudo hink'é den nos tankinan, nos ta kobra Lupe, i a kaba einan su bisa esèn, nos ta kobra Lupe pa warda su krudo einan, mientras tanto nos ta proses'é, ora nos prosesá Lupe su krudo p'e. saka produkto, e transformashon ei nos ta kobra p'e, e ta nos fuerte. Ora e produktonan ku a sali for e krudo di Lupe ei, ta di Lupe nan ta e produktonan ei, pero Lupe un poko nan mesora bai kuné. Lupe tin ku wara nan den tankinan i poko poko Lupe ta bende nan. Anto e ora ei nos ta gana tambe sèn komo Kòrsou den almasenahe di produktonan, storage. Anto e ora nos usa Bullenbaai ku tambe ta bini liber per 31 december awor. Dus esey tres caminda nos ta bay cobra awor. Awor ta bin e cos. Pa nos opera nos tin cu paga coriente, awa, nos tin cu paga stoom, nos tin cu paga instrument air. Bo tin cu paga cru cu tin cu provee esey. Ami a calcula y por ta esunnan cu nan mester aki por por fill mi in riba esey. Si nos paña un liña di krédito, meskos ku televidente ku ta wak nos awor aki, por ta ku abo ke besi un negoshi, bo ta bai na un banko pa pidi un liña di krédito, e banko ta bisa bo, hey, ki bo ta pone komo bòrg? Anto abo ta pone por ta bo kas komo bòrg. Anto, esei ta mesun kos un un kompania asina aki, si pa nos operá nos mester di sèn, nos mester di mas o ménos un 12 miyon, 13 miyon pa paga trahadónan, e 900 trahadónan mas kontratistanan. Esei m'a komprendé ta den ballpark di 12 pa 14 miyon florin pa pa luna ku mester. Ke men di ya kaba bo tin un bulk di sènnan ku bo mester den e liña di kredito. Bo ban bisa pa e e e instrument air, e stoom, e awa, e koriente ku bo mester pa bo drai e refineria, Ban pone einan bo mester di por ta 40 miyon pa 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 luna pa luna. Na 40 miyon pa aña osea ora kinan ta 3.5 miyon pa luna. Ok bon pero ban bisa pero ok ban bisa esei cuanto a di 3.5 3.5 miyon ami ta tira mane dobel di dje asi e seis shete ora ke men ke 14 ya caba nos ta na 21 ok. Ban bisa e ora ei pa bo mester di kumpra catalyst ku bo sa tur e kosnan ei ku bo mester adishonal. Ban pone tur e kosnan a yega na shen miyon. Bo mester di shen miyon ban bisa den un luna. Ken pa tres luna bo mester di ban bisa entre doshen i sinkuenta pa pa treshen miyon. Unda bo ta haña e sèn? E pregunta bin unda bo ta haña e sèn? Ah! Nos tin Bullenbaai komo backup. Bullenbaai ta bal por lo menos 700, 700, ke men, ke men, Bullenbaai ta bal un biyon, ke men, mil miyon, of entre 700 mil miyon of un biyon, ok, einan esei Bullenbaai ta bal. Bo por pone Bullenbaai komo, komo borg, e lokual ku abo ta pone ku bo kas pa baña bo, nos ta pone Bullenbaai komo borg si ta mester. Sí. Pero ya caba nos tin companianan cu ta biniendo, cu ke bini cu nan crudo bin op bin pa nos procese den service center, ya caba nan mes ta ofreciendo e liña di credito tambe. Pero nos no ke tende. No ta cua ta nos problema anto? Pasobra Sera. nos tin un otro agenda scondi. Anto e agenda scondi ey ta esey e yu Corsou mester exigi di e gobierno aki cu awor ta basta. No ta sigui hunga ku futuro di e pais aki i futuro di ban bisa nuebe shen trahadó di refineria direkto ku nan famia, ban bisa si un famia di tres ya kaba sope di kuantu male ku tres ya kaba sope nan ku 3000 hende, de kontratistanan tambe. Ayer nos a tende ku ta tin 500 tabata a kaba e kas i tin 300 ota 400 trahando, tambe ta un kantidat di kontratista plus nan famia ku ta komiendo. Si esun ku ta bende pan rònt di refineria, esun ku ta bende hanskun, esun ku ta bende ketepak, tur hende ta komiendo di refineria. Kende nos no por laga e gobièrnu aki ta hungando ku futuro di tantu yu di Kòrsou asina aki. Anto ta yega e momento pa nos atendé asuntu ei na serio. Eksakto. Awor, despues di break, pasobra mi tin ku pasa un rat pa kumpli un par di kompromiso ku nos a anunsiá anto televidente. Despues di break komersial lo mi tabata kier a puntra Eugène, si haña un partner stratégiko awor numa, e kondishon lo tabata meskos ku esnan ku tabata interesá for di komienso pero no kontestá despues di break komersial. E repi na mi dede aki no ta pa laga mi kòrda un kos importante. Pero e problema ta ku awor mi ta kòrda kiko ta e kos importante. Promé kos ku opa keda di hasi ta di pasa ten na Vandy's. Ah, bèrdat! Opa sa ku Vandy's tin un Energy Card anto ku ta masha ventahoso pa e usuario. Ku e karchi, bo por kontrolá i manehá gastunan relashoná ku uso di gasolin òf gasoil. Esei ta importante. Laga mi bai paga pa opa. Ah, un momento, un momento. Tarara! Opa kisito nekdo. Opa ta laga mi konta intero historia kaba ku. Mi yu, opa semper a kana sam sam ku Bandis. Pero opa mester keda kore pincode si. Ah, pincode, si, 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 si. Pincode. Ademas di ta mas serka di bo, rònt Kòrsou, na Vandis, semper bo ta haña mas. Atenshon, atenshon! Nos ke partisipá bo ku tur luna naturópata i sensei José Reyes lo ta pa un siman na Kòrsou pa duna tratamentunan terapéutiko pa nos pueblo. Ku tratamentunan manera osteopressure, cupping, akupuntura, holograma, moxa, digitopuntura i diferente otro tratamentu mas. Naturópata José Reyes spesialisá pa años kaba riba e kuido di nos hendenan den e ramo di medisina natural Ku tratamentunan ku lo kita tur dolónan na tur parti di bo kurpa. Lo bini un biaha pa luna na Kòrsou i lo ta tres siman pa luna na Boneiru pa e pueblo boneriano. Pa hasi un sita kontaktá nos na telefonnan sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku tres kuater shete tres òf sero sero sinku nuebe nuebe, shete nuebe sinku kuarenta noventa. Nos ta spera bo pa yuda bo i mehorá bo salú. Mai, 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 mi, mi, mi no sa ku ta soña, ma soña no, a otro ku bèrdat. Pero mi man gusta ora mai, ma mira masha hopi tipo di di adorno pa fin di aña. No ta soño mi yu, ta bèrdat. No! No! Ki bo a mira? Mai, mi a mira strea di tur tamaño ku lus. M'a mira lus di koló, m'a mira adòrno dòrna bo pal di Pasku, dòrna bo kas, dòrna bo nogoshi, m'a mira tur tamaño di bela di koló. Mi yu no ta soño. Kiko mas? M'a mira sinta hanchu, fini, di tur koló, mai m'a mira tur tipo di flor. Mi yu, bo supuesto soño no ta ni kompletu, pasobra mi tende bo papia nada di biná ku lus, mùk, tur tipo di tapeit, glitter. Mai, mi fin di aña no ta grandi, fabuloso, interesante, impresionante, mai. Excepcional, mi yu, basta bo cumpra na Mangusa. Mai, m'a mira hasta pepernootjes, mai. Anto mi yu lo bon kere, ami a soña cu bo a trece pa mi un gift card di Mangusa di fin di aña cu cinco shen florin riba dje. Ate, wea di soño a bay rond. Ponche Caribe, úniko i diferente, pa bo momentunan eksklusivo. Ponche Caribe, distribuidor Leañez i Compañía Anónima. Óptica Internacional cu gran surtido di brelnan di marca entre otro brelnan di solo, contact lensnan y lensnan di color, acesorio pa contact lensnan, brelnan di bista y hopi mas. Óptica Internacional tambe ta haci oogmeting completamente gratis. Nos tin leesbril, leesbril cu luz y tambe esun cu bo ta cologa pa e no perde. Pasa y convence bo mes di tur nos variedadnan di bril. Tambe nos tin bril pa ora bo operá wowo. Óptica Internacional pasa serka nos, nos ke sirbi bo. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, air conditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontakta nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Televidente biniendo bek na nos programa awe ku nos tema Kiko ta bai pasa ku nos refineria. Den segmento pasá nos a laga un pregunta pa señora Eugène Angelica ku si haña un partner stratégiko Eugène awor numa e kondishonnan lo tabata meskos ku esnan ku tabata ta interesá for di komienso? No. Esei ta pensa? No, e por ta nunka pasobra hopi biaha bo ke bende un kos e prome hende ku bini ta e hende ku tin mihó opshon ke mendi pero asina e tempu ta bai e tempu ta bai e e e e preis ta bai baha e kondishonnan ta bai baha so awor ke ta den nos ta mas den pèrtá ku nunka si si fe 2017 nos mester tin e partner stratégiko manera e kontrakt ta bisa Anto nos no hasi nada, segun tempu ta bai nos ta haña nos den mas pèrtá, pasobra e hende por hunga semper di sa, no, no, pero esei no, esei no. Anto bo ta mira kon nos komo e e e e e komunidat no ta òf komo pais no ta bai probechá di fe di e proménan ku a bini. Pasobra ora nos sa ku e proménan ku a bini, mas papia di motiva, nos ta tin kontakto motiva. Despues a bini a bini a promé ta Socar. NV. Despues a bin a motiva, mi tin tur mail di nan tambe so mi ta den kontak ku nan. Despues a bini Grupo Cobra di e e e presidente di keme club ei Barcelona ku masha hopi plaka. A bini a mira ke meni ora bo ripara bon awor e kna na final aki nos haña Geo Petroleum ke men pa ofrese algo ke men tur kos ta indiká ku nos a kai den un situashon awor e knanan eigenlijk Nan tin un palabra bisa na ingles, beggar don't, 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 of, ene un palabra na ingles mi sa, ora bo yega den momento laat, bo tin ku bende e kas ei pa, pa dòria dos plaka. Bo tin ku remat'é. Bo tin ku remat'é. Pa dos locha. Dos locha. Anto esei mi ta bisa ta yamer, paso e refineria no de, e no bal dos locha, ke men di, i e echo ta si bo kohe un outo no bo pone par den bo kore e kas, e mas largu e para, mas tantu e ta bai atras. Exacto. Anto mi ta haña yamer ku nos a laga e oportunidat for di 2017 ku nos mester ta tin un partner stratégiko kaba, no awor aki nan den 2019. Anto atrobe mi ta bole mi ta bole reiterá ku mi tin miedu pa ora yega desèmber sea ta kua kompania ku tin. Nos biendo aki un luna. Aki un par di dia. 48 dia. 48 dia. Anto te ainda nos ta mira aktitut di esnan ku ta bezig ta negoshá, e aktitut ta ku semper nan keda bisa bo, sí, pero tene kuenta, sí, pero tene kuenta. Ta p'esei e e e e e kon ta bisa e intenshon di hasi un serie di programa pa nos gobernantenan por tende di diferente sektornan kiko ta nan pensar na e pasobra ku ora bon ta e pueblo ku ta pone bo riba e stoel bo tin ku skucha e pueblo sí. Tin bian ta Bo pasa. pensa bo bo bai rechtstreeks ta mira bo dilanti si bo ta skucha esnan ku pone bo ainana bo tin ku skucha pueblo. Awor Eugène, brevemente, aparte di e kondishonnan di PDVSA, Kòrsou lo tin mes òf mas benefisio den futuro, bo ta pensa? Mi tin, mi tin un tiki duda, pero mirando kiko PDVSA a nifiká pa nos, apesar awe mi hende bisa no, bo no por kita e distansha entre Venezuela i Kòrsou nunka e bo bida. Bo no por kohe Kòrsou bai bira un tiki mas leu, ni Venezuela bai un tiki mas leu. Supongamos ku e e relashon bai drecha, kiko ta a pasa awor? Ke nos a pèrdè un periodo, un gap a kai aden, kaminda nos bai mas atras. So, un kos importante ta, e refineria ku mester un mantenshon periodikamente no a hañ'el, anto poko poko e ta sigui bai atras. E ta deteriorá. E ta deteriorá. Anto e ora ei bo por bende e outo ei pa mesun preis ku bo ta bende e ora bo a kabe pone para pa pa biswende ei bin wak òf bai tèst'e. Pasobra tin kosnan ku Ke krekechenan ku ta sali anto ku bo ta haña bo den un situashon ku ya, bo no por bo no por trese kondishonnan fuerte mas. Mas, No, exacto. nos ta hasi manera kos ku e e problema di Venezuela ta dura shen aña. Sí. No, Venezuela lo los op su problema. Nos ta intermete, nan ta los op nan problema. Pero ami no ta kere si bo wak kiko ta pasando geopoliticamente, bo bo tin bo no ta kere ku e problema ta dura hopi aña mas. E ta los op su mes. A la venezolano. Nos ta, nos ta intermete, nan ta los nan op. Ora nan los e op, you better be there. Exactamente. Anto e ora ei si awe bo ta skòp nan, ku awe bo ka tin niks te maken ku nan, pasobra bo ke please Merka, bo ke please Hulanda, anto ki mi yama please? E dokumento di e waiver di yüli ei kaminda nos prome minister a komprometé e pais aki dor di laga Merka pone den e dokumento ei ku pa diesinku di yanüari awor Curoil, cru i tambe RDK mester raportá. Kon nan ta stòp di hasi negoshi ku PDVSA? Esei ta pará den e dokumentu ku nos Prome Minister a bai i negoshá. Ta p'esei ora ku refineria a presentá awor aki, ora ku PDVSA bisa tene, mi ke bai un aña mas pa duna bosan mes chèns di bai negoshá algu mas mihó, mesora Prome Minister bula bisa, no, esei no por. Paskiko? Pasobra el a komprometé e pueblo aki ante Merca. Anto esey ta un shame di nos Prome Minister. E hopi jammer, hopi jammer Michael. Aki no a mi Nan ta keda bisa. haken den e parti di Si, como no? di e parti di waiver. Si. Anto mi ke bisa nan den MP PMO y tambe na RDK nos mester busca un waiver cu di modo compania por start y draai. Anto mester a busqu'é caba. Nos ta nos ta hasta laat mes. Cuminsa Anto awor. anto a bisa nos cu no por no no por e sancionnan ta asina fuerte cu nan no por haci anto mi ta bisa nan nos ta bisa cu nos no por haci anto Chevron un compania mericano establece na cu headquarter na Merca ta bora petroleo te awe den Venezuela el a haña pidi y haña waiver anto bo tin Frontmed di un compania hulandes cu ta haci negoshi cu e mesun gobierno venezolano aki pa nickel. Anto si nan por, nan ta wak pa nan, dikon nos no tin maki wak pa nos? Nos tin ku Nos tin siña wak wak pa pa nos nos. pueblo. Anto Exactamente. loke ta pasa hopi na Kòrsou, nos ta muchu dividí, anto nos no ta pone nan nishinan den mesun direkshon pa salbaguardiá nos pais. Anto esei nos tin ku kuminsá hasi awor. Exacto. Ban traha realmente pa Kòrsou. Pa Kòrsou. Ban bringa pa nos refineria Stop di wak keda. e interes personal su bai na interes Exactamente. general di pueblo. Anto ta tin masha hopi kompania ku a mustra interes, anto ku nos mes a pone pia pa nan i saka nan, entre otro Guangdong Zhengrong, ku señor Ben White nan tabata hopi leu ku nan ku a wòrdu barí fe mesa pa nos mes hendenan. Pero wak, ami ami ta, wak, nos papia ku e nanishi den mesun direkshon. Pero esun ku mester tin e nanishi den mesun direkshon ta nos gobièrnu. Kòrda bon, nos ta den oposishon. Nos no tin nada di bisa den sentido ku ta den programa asina aki òf den parlamento, pero ora baña djesdos rubberstamp nan otro den parlamento ku ta sostené un gobièrnu ku ta bai bai hasi e tipo di kos aki na Merka i Hulanda kaminda ku e ta bende nos dignidat pa dòria dos plaka. Kiko nos por hasi? Ami ta kere ku trahadónan di refineria, di ke me refiero no solamente di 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 staf ku ku e personal, pero di kontratistanan tambe, awor a yega e momentu pa bosan tambe ban pone nan nishi. Aki nan e nan nos mes a tende na kuminsamentu di e programa aki ku e nan nishi nan aki ta den mesun direkshon. Nos mes por. Awor si bo a yama ku e sindikatonan di rondó di isla, ke men di PUFC, APRI, SGTK y por ta hasta sindicalismo di Corsou pa mira con grave e tsunami cu ta bin riba nos aki como pueblo, un tsunami ta biniendo riba nos, pasobra na januari awor ora cu tur trahador haya nan pakete di di sèn anto e cos ei caba, por ta aki seis luna e caba, esunnan cu por a bula bay bay traha otro caminda pero gran mayoria Ta kinan nan te keda ku nan tin nan hipotek pa paga, ku nan tin nan outo, nan fiansanan pa paga, ku nan, anto no por pag'ele, SVB ta ñe ku 3000 hende. Bai ku famia kompleto afó. SVB ta ñe ku 3000 hende ta bin riba su budget, pasobra awor aki e refineria tin su propio medi, sistema mediko. Ke men ta riba SVB, ta riba pueblo, pero aki ratu ku e refineria sera no tin alternativa, e ta bai riba SVB. Anto un nos ta bai haña un tin aov mas a paga. Kimen inter e kos aki ta un dum senario ku biniendo luego lokual mi a bisa di nanishi den mes direkshon, e nanishi prinsipal ku mester den direkshon di realmente tene refineria abrí ta e nanishi den Forti. I si no e e no ke pone den den e direkshon korekto ta na e pueblo aki pa sakele fo'i Forti awor awor Pa e, pa nos por salba refineria. Einan ami ta. Ta p'esei mi ke pa skucha bon kiko Michael a bisa ora el a papia di e wafer ku tin di Chevron. Anto mi ke pa e pueblo mira el, pasobra ainda nos ta drumi. E ta bisa el, pero pase tin bia nos no ta skucha. E e wafer ku tin di kompania di hulandes ku ta bezig ta ta ku nikkel o ta Frontmed, sí, kompania einan. hulandes. Anto nos no ta mira ke men ta yega sierto momento ku nos mester Awor, komo pueblo i sindikato pa pon tuma akshon i bisa gobièrnu awor di kinan bo ta bai paso e koki nos ke bo basi ta yega sierto momento ku nos pone tin ku pone pia abou so e konsekuensia lo ta debastador no pa gobièrnu no pa prome Of ta minister. siele e wey aki. Òf bo ta get. Get. Ya. Asina si por. Awor mi ke hasi un pregunta na na Michael. No Michael, nan ta bisa ku mas vale malo conocido que bueno por conocer. Esei ta un dicho ku nos tin na Venezuela. Awor, no tin posibilidat tòg pa sinta ku PDVSA di nobo pa wak ki solushon lo por yega tumando na kuenta e kantidat di añanan ku nos tin di lasonan komersial i di amistat ku Venezuela, bo ta pensa? Lupe, mi ta tendiendo e grito aki ultimo dianan aki, anto awor aki Señor Quevedo a manda un karta bisa ku nan ta willing pa keda un aña mas, ma bisa e grupo di PMO, RDK, trese dilanti na nan ku duna PDVSA un òf dos aña mas di verlenging i ma trese esaki den sierto miembronan di gobièrnu i parlamentarionan duna PDVSA un òf dos aña mas, anto nos tin un mihó posishon pa negoshá ku kualke operador Un nobo un ku nos fair ke. chance, pero mirando di e óptica No, pa esei, esei. benefisio di nos Nos ta hendenan. gana Correcto. tempu, nos ta gana tempu pa sigui negoshá ku ken otro ku ta ku nos Sí. ke. E posishon ku nos ta negoshá ku Clash awor aki ta lomba kontra e muraya. Sí. Anto si bo tin PDVSA en house, e ta sigui operá e refineria, bo tin un posishon mas fuerte, e refineria ta drai, Bo por bende un kos ku bo sa ku ta kore, no un outo riba blòki, sino un outo ku ta koriente. Eksakto, i mi tin sigur ku e trahadónan di refineria tur lo hasi nan utmost pa haña modo di pone kos ki no no chal manera mester ta pa No nos other por choice. pa e no bai, pa e no kaba. P'esei nos a demostr'é Sorry ku kaba mi usa ku por. palabranan fuerte awe den bo programa, Sí. pero ami no tin otro palabra pa usa. Wak kon estúpido nos gobièrnu ta. Si bo si bo ta negoshando ku Clash, No ta bon pa negoshá na dos mesa, ok? Ke men, mi ta di akuerdo ku bon por negoshá ku Clash, anto ne bai negoshá ku Venezuela. E, e, e no ta, e no ta E no ta nèchi, bai, e e no ta ta bai. nèchi. Pero si Venezuela, a traves di e minister señor Quevedo, a ofresé bo un aña mas mínimo, el a bisa, nos por bai mas, pero por lo menos un aña mas. Di ekstenshon. Di ekstenshon. Sí. Kiko bo tin ku hasi? Bo tin ku usa e gegeven ei komo un arma den bo negosiashon ku Clash. Bo no ta sali manera señor Quevedo a manda e karta, bo dal su man kita e karta i bisa no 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 mi ta no por, e koe Venezuela mi no ta interesá. Esei mi ke mende estupido. Sikiera usa e karta ei di Manuel Quevedo komo un arma Na mesa di negociacion cu Clash. Sí. Bo ta comprende Sí, ki mi sí. mende? Esei p'esei mi ta yama nan estupido. Sa pa mira cu pa pa Clash por ripara cu toch aki nan tin interes cu nan no ta bay laga nos riba caya. Exacto. Anto bo ta den miho posicion di negociacion. Paso un Exactamente. ofrece bo sigur. Paso si bo no tin nada pa ofrece anto bo ta haña bo vulgarmente dicho tin cu baha carson, sorry pa e expresion ta di ordinario, Pero bo tin ku bai tuma loke ku nan ta ofresé bo, pasobra bo no tin nada pa bo Bai guaña bo opshon di di defendé bo Quevedo, mes. bai un opshon di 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 PDVSA ora ki di komo nan ta tuma ele. Mi ke mi ke djis relatá Sí, algu Michael. no. E Jean a bisa for 2008 e ta bezig, for 2008 Allen Bouland, Michael Doran, Sidney Valks, Fernando Smith a bini huntu pa kuminsá trese gruponan lanta trahadónan pa nos ban bringa pa kontinuashon di refineria despues di 2019. For na 2018 nos a aserká gobièrnu òf señora Emily de Jong e tempu ei prome minister, nos a present'é nos preokupashon, el a bisa nos refineria no ta sera, e ta sòru p'esei, pero falta hopi ainda, nos tin hopi tempu, ainda falta mas ku dies aña. Nos a bai gobièrnu e dia, e tempu nos a bai eilandraad, kolegio di deputadonan ku señora Lisa Dindial komo Tu tabata presidí esei, Anthony Godett tabata den e kolegio, Humphrey Davelaar, Zita Lehi, tur hendenan ku mi ta kòrda, i tambe señora Alcalá Waley tabata deputado. I nan a bisa nos, tin hopi tempu ainda, boso nan ta hopi trempan, nos tin hopi tempu pa traha riba e refineria, nos ta sòru pa e refineria no sera. Dies aña a transkurí, nos A trese sindikatonan huntu, pasobra e dos sindikatonan tabata riba nan mes, apart pará, sin ta kasi deal ku otro. Nos a trese tempu ei Alberto Levinson ku Elvis Andrade tabata presidente di e dos respektivo sindikatonan. Nos a trese nan huntu pa forma un body pa ban traha pa futuro kontinuashon di refineria na Kòrsou despues di binti diesnuebe. Nos a bai tur gobièrnu di turno, asta e zakenkabinet-nan di señor Betrian, ku señor Hodge, Gerrit Schotte komo Minpres, Ivar Asjes, Ben tur gobièrnu nos a pasa komo trahadónan di refineria preokupá huntu ku sindikatonan. Sí. I nos a yega na nos a yega na fin. Awor aki ainda nos no tin ningun Time solushon is di running nada. out, anto nos no tin desishon te awe. Ami, e tempu a yega serka nos 2008. Ku e intenshon ta pa hasi Kòrsou un transbordador grandi, containerhaven, masha masha grandi mes, anto sera refineria. Nos a kuestioná gobièrnunan di turno e kos ei no ta bèrdat i nos ta yegando e momento aki ku esei ta parse ta birando realidat, anto ku refineria lo wòrdu será. Ami ta pensa ku yanüari refineria sera, segun mi e no ta habri nunka mas bèk. Sigur? Segun mi e no ta habri nunka mas bèk. Anto esei ta mi preokupashon di mas grandi. Mi ta sonando negativo awor aki. Kanselá den nòmber di Hesus, Pero, kere mi. pero mi ta kere nos tin ku sigui bringa, manera Charles a bisa, Te n'e último te n'e momento. último momento pa tene refineria habrí i pa kontinuashon di refineria. Eksakto. Awor, dor ku nos mester bolbe pasa pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiantenan awor a kalson kitao, señor Charles. Dikon no ke sigui mas ku PDVSA? Pasó ku Venezuela ta pasando den un situashon krítiko ku nan gobièrnu òf pasó tin interes di otro pais ku no ke nan mas serka nos? Despues di break komersial mi ta bolbe riba dje. Telvidente, nos ta pasa un rato atrobe pa kumpli ku un par di kompromiso ku nos anunsiante. No djis nos ta bèk ku mas interesante tema djawe nochi, kiko ta bai pasa ku nos refineria? Nos ta bin bèk ku djis. E repi na mi dede aki no ta pa laga mi kòrda un kos importante. Pero e problema ta ku awor mi ta kòrda kiko ta e kos importante. Promé kos ku opa keda di hasi ta di pasa ten na Vandy's. Ah, bèrdat! Opa sa ku Vandy's tin un Energy Card anto ku ta masha ventahoso pa e usuario. Ku e karchi bo por kontrolá i manehá gastunan relashoná ku uso di gasolin òf gasoil. Sí, ta importante. Laga mi bai paga pa opa. Ah, un momento, un momento. Tarara! Opa kisita nekdo! Opa ta laga mi konta intero historia kaba ku. Mi yu, opa semper a kana sam sam ku bandis. Pero opa mester keda kore pencode si. Ah, pencode, si, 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 si. Pencode. Ademas di ta mas serka di bo, rònt Kòrsou, na Vandis, semper bo ta haña mas. Atenshon, atenshon! Nos ke partisipá bo ku tur luna naturópata i sensei José Reyes lo ta pa un siman na Kòrsou pa duna tratamentunan terapéutiko pa nos pueblo. Ku tratamentunan manera osteopressure, cupping, akupuntura, holograma, moxa, digitopuntura i diferente otro tratamentu mas. Naturópata José Reyes spesialisá pa años kaba riba e kuido di nos hendenan den e ramo di medisina natural, Ku tratamentunan ku lo kita tur dolónan na tur parti di bo kurpa. Lo bini un biaha pa luna na Kòrsou i lo ta tres siman pa luna na Boneiru pa e pueblo boneriano. Pa hasi un sita kontaktá nos na telefonnan 00599 795 3473 òf 00599 795 4090. Nos ta spera bo pa yuda bo i mehorá bo salú. Mai, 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 mi, mi, mi no sa ku ta soña, ma soña no, a otro ku a bèrdat. Mi ta man gusta awor e mai, ma mira masha hopi tipo di di adorno pa fin di aña. No ta soño mi yu, ta bèrdat. No! No! Ki ba mira? Mai, mi a mira strea di tur tamaño ku lus. M'a mira lus di koló, m'a mira adòrnonan pa pali Pasku, dòrna bo kas, dòrna bo nogoshi, m'a mira tur tamaño di bela di koló. Mi yu no ta soño, kiko mas? M'a mira sinta hanchu, fini, di tur koló, mai, m'a mira tur tipo di flor. Mi yu, bo supuesto soño no ta ni kompletu, pasobra mi tende bo papia nada di biná ku lus, mùk, tur tipo di tapeit, glitter. Mai, mi fin di aña no ta grandi, Fabuloso, interesante, impresionante mai. Excepcional mi yu basta bo cumpra na mangusa. Mai, m'a mira hasta paper nootjes mai. Anto mi yu lo bon kere, ami a soña cu bo a trece pa mi un gift card di mangusa di fin di aña cu 500 florin riba dje. Ate, wea di soño a bay rond. Ponche Caribe, úniko i diferente, pa bo momentunan eksklusivo. Ponche Caribe, distribuidor Leañez i Compañía Anónima. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Óptica Internacional, cu gran surtido di brelnan di marca entre otro brelnan di solo, contact lensnan y lensnan di color, acesorio pa contact lensnan, brelnan di bista y hopi mas. Óptica Internacional tambe ta haci oogmeting completamente gratis. Nos tin leesbril, leesbril cu luz y tambe esun cu bo ta cologa pa e no perde. Pasa y convence bo mes di tur nos variedadnan di bril. Tambe nos tin bril pa ora bo operá wowo. Óptica Internacional pasa serka nos, nos ke sirbi bo. Televidente, continuando cu e ultimo parti di nos programa awe cu nos tema Kico ta bay pasa cu nos refineria. Esnan cu ta sintonizando nos den laat awe ta honorando nos cu nan presencia señor Charles Cooper, señor Eugene Angelica y señor Michael Doran. Pero prome cu mi pasa, mi kier a recorda bo prome cu mi pasa ke mensahe cu mi tin di tur siman pa bo televidente cu algun bia mas nos ta directamente desde restaurant Osteria Rosso. Restaurant Osteria Rosso, un restaurant di cuminda internacional y italiano sumamente suculento aki na Trupial en pa bo por biaha moda di bin degusta cu bo famia, cu bo pareha, cu bo coleganan, bo amigunan. Restaurant Osteria Rosso nos ta recomenda bo 100% y no lubida Ku si bo a pèrdè nos programa riba djasabra, su ripitishon ta tur djaluna pa kuart pa seis dies na Tele Curaçao, òf si no bo ta haña nos permanentemente riba YouTube De Frente ku Lupe. Pero promé ku mi sigui ku e pregunta ku mi a laga pa señor Charles, ku ta un un pregunta basta fuerte, mi ker a rekordá bo televidente ku mi tin esun ku semper ta kompañando mi den e último segmento, ke anto ta den zee aki, den zee aki mi tin e. Ta mi ponche Caribe, ami con mi ponche, mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi ponche Caribe, di Leañez y Compañía Anónima, e ponche cu ta poncha tur ponche, Ponche Caribe. Nos ke recorda bo cu Leañez y Compañía Anónima tin un showroom cu sumamente bon equipa cu tur sorto di producto di biña, di champagne, E likornan dushi awe nos a trese pa bo dor ku nos ta den karera di fin di aña. Nos tin nan shampaña Andrey pa esnan ku ta bay brinda fin di aña. Mi ta spera ku nos por brinda ku Andrey pa e parti di refineria tambe ku nos lo no sera nos refineria. Dios bo ta haña esei tambe na Leañez y compañia Nonima. Dios pa tur esnan ku ta interesa pa e moda di kumpra nan produktonan tantu por mayor of detal pasa na Leañez y nos ta rekorda bo ku kòrda ku E ponche Caribe ki ta bini tambe na ponche di pistacho. Bos nan yegi purbe de tòg ku mi kaba, no? E pistacho. E ta dal bon, no? E pistacho ta dushi. Michael, bo a purbe pistacho? No. No? Bel, bo tin ku purbe. E ta dal bon, e ta dal bon. Pero mi ta dor ku e tema aki ta muchu serio. Mihó mi pone ponche un ratu un banda, no? Pasobra e meneer Charles a pensa ku mi ta bisa, mi ta bay bisa ku lo mi, mi ta balia pegá kuné. Pasobra un bia el a balia ku mi den ex awor bira mi no mas era muri. No, porque balia masha bon mes. Pero no, ta ku ponche Caribe mi ta balia awor, ne? Y por cierto mi ke aprovecha manda un fuerte saludo na su bellísima esposa, mi colega doctora Isbelis Cooper. Te quiero mucho amiga. Ok. Awel, dus mi a haci un pregunta. Mas bin bek riba e tema serio cu nos a papiando di refineria, no? A calzon kitao manera nos a bisa, osea. Dikon no ke sigui mas ku PDVSA mi a bisa osea ku si tin un situashon ku paso Venezuela ta pasando den e momento kritiko òf ta paso tin interes di otro paisnan? E interes di Merka pa intervení den un otro un pais, den e kaso aki Venezuela, esei ta e tur e tur e problema. E ora ei ke pasa? Merka a pone embargo rònt di Venezuela su kurpa, na mi a asina aki, Anto ta pone e ora ei ku Merka pa logra su meta e no por a logr'é ku Guaidó. Anto e ora ei kiko e ta hasiendo awor aki? E ta bezig e ora ei ta purba sera stròp di Venezuela, anto usando e ora ei òf mal usando tur su aliadonan. Anto un di e aliadonan ei ta Hulanda, lesa Reino. Anto ora nos tin un prome minister ku no ta bisti karson i bisa Reino i tambe Merka Te aki nos ke un waiver manera Michael a bisa ku Chevron tin su waiver, anto esun di ku nickel na Hulanda ke mesun ei? Frontmet. Frontmet taña su waiver, anto ri nos tambe ke un waiver pasobra ta hopi parti di poblashon di Kòrsou lo bai sufri di si refineria sera, anto tur kos ta indiká ku refineria ta bai sera. Bou di e gobièrnu aki, mirando kon nan ta negoshando ku te awe ku nos ta para por ta un 45 dia promé ku e e nos yega na final di e kontrato ku PDVSA, anto ainda no tin un solushon ku òf no tin un akuerdo ku Clash lo mínimo, no a firma nada ku Clash ainda. Anto mientras e bandanan bo ta haña ku señor Manuel Quevedo, minister, ta ofresiendo bo un aña mas por lo menos di extension pa mantene refineria abri pa sigui pagando tur trahador no treshen mane clash ke bin cune pasobra clash ke bini cu e ke cuminsa cu si si nan bay di acuerdo mes ta den cua den carera di treshen trahador so cu otro palabra seishen ta bay cas directo di di refineria mes anto di e contratistanan tambe un cantidad ta bay cas Anto ta kico ta pasando anto? Anto ta pesey Mi e programa aki ta great ku bo a a disdi ban pone e lus pa wake up e pueblo aki, pa wake up e sindikatonan ei ku ban pone pia abou i ban atendé ku fòrti. Òf e ta bai e direkshon i pone su nanishi realmente pa refineria keda abrí. Anto ban ta pa mi parti e lokual ku nos a plantia na kuminsamentu di e programa aki ku ta e asuntu di service center òf bo ta sali fe fòrti. I ora ku bini tur e desempleo grandi lo ke me eigenlijk nos ta bay kai den mesun situashon ku Venezuela ta di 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 pobresa ekstremo ku nan ta pasando den ku tantu kos ku ta pasando esei ta e pasa ku nos Nos na a e voorproef kaba Lupe, e voorproef di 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 gas a wak reinan di reinan di hendenan para ku gas chikitu pa pa yena No gas tin, chikitu no tin. ke meni nos tin e voorproef kaba. Anto mi ta Increibel awor Eugène mi ta ta mihó. ta jammer pasobra en berdad Obispo a pidi seda pa nan a traha un raportahe si e refineria sera ki konsekuensia tin. E direktris a yama un persona, nan a yama mi, nan a pidi mi pa mi traha un un presentashon. Mi ruman hòmber ku a sali refineria aña pasá i ami a sinta nos a traha henter un presentashon pa Splika ora e refineria sera ki ki konsekuensia e tin pa e pais aki. Sí. Nos a present'ele na na Raad van Kerken, nan tur a mira esei. Despues un par di nos ta puntra, bon, kiko bo sta hasi ku e presentashon ku nos a hasi? Nan a e presentashon manera mi sa ku ta dor ku e ta alarmante, nan no a hasi nada ku nele. Anto mi ta bisa awor ki nan ta bon pa nos tene na kuenta ku nos ta papia na nishi den mesun mesun direkshon. Shonnan ban lanta, ban lanta. Mi a komende tin bia sindikato bisa bo si, laga nan wanta un rato, pero e pueblo tambe ta nos ta bai sufri. Ma Mi e por e magina mi tempu ku ta hende ku ta. kòrtiku, e tempu ta kòrtiku. Eigenlijk nos ta lat mes, pero Tin un kos ku semper nos bisa, mihó lat ku nunka. Anto laga nos us'el. E ta lat, laga nos us'el. Nos Ta tin den ku e bisa situashon e aki nos tin ku gobièrnu, hala mara. bisa e gobièrnu awor aki bo ta bai bèk, si bo ke ta pueblo mi ta pag'é pa bo ta bisa Merka ku awor aki nan esaki nos ke pa pasa aki nan nan. No ta pasobra nos ta un isla chikitu, anto nos tin ku a bon pasobra merikanonan gusta nos kara, e kos ku nan tin mester ta Venezuela mester, pasobra aki nan nan ta haña nada. Anto mi ta bisa nos mester sabalguardiá nos mes, nos mester wak nos mes interes. Ta nos ta sufri, nos ta sufriendo awor aki Ata kaba. nos tin un representante di di isla, un trahadó, osea ken mas ku ne ku por bisa tur lokual ku, osea ku nan a hasi, nan a hasi tur intento, tur kos nan a bus, tur manera ku tur gobièrnu, nada no a pasa. Ke men. Abo komo komo representante di tur e trahadónan na isla, abo sa e doló ku boso ta bai pasa den ora ku tur hende bai kas. Korekto, anto nos ta sufriendo kaba. Kaba. Tin un par di luna ta sufriendo pasobra nos ta bibando den un insertidumbre. Un tenshon permanente. Nos no sa kiko ta bai pasa. Nan sa kiko ta bai pasa ku nan. Ta kos ku hende nan a bisa mi, nan tin tenshon chal pasobra nan ta pensa Ku si nan pèrdè trabou, kon ta bai hasi ku kasá, ku yunan, ku skol, Anto ku ku debenan, chèns ku ku Kòrsou ta bai kos. haña un brain drain ku éksodo di masha hopi hende bon prepará ta bai for di Kòrsou. Anto mi ta yama so mas splika ku eso no 85 mi ta ta ei den ke mi tambe a pasa den stress ei ta p'e motibu ei ma ma bo tambe pero ta p'esei mi a bisa ei shownan ban lanta p'esei no grito si el a grita p'e 2008 mi tambe a grita p'e 2008 mi a grita na 2013 grita 2014 anto mi ta bisa Shownan, e programa aki awor ki mi ta spera ku e ta un awakening pa e Ta pueblo p'esei i nos ta bai sindikatonan. kuater trai otro, pa nos modi pasa den tur sektor televidente pa abo ku ta na kas mira i skucha loke ku ta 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 e e doló ku tin riba kaya, e preokupashon i e kon ta bisa e strès ku ta bibando den nos Ora komunidat. bo, Nos na nos dos tempu ta kabando. na Brevemente. 2013 nos a bai parlamento komo trahadónan di isla i sindikatonan huntu presidí pa Meyer i Buis e tempu, Cornelio Buis, nos a bai i nos a hasi un presentashon ei den traha pa Arthur Gevers ku ta miembro di PMO awe, a hasi un presentashon ku a kai un desishon den parlamento e tempu ei wall to wall ku tur hende a vota pro pa e kontinuashon di Refineria Isla. I nos ta yegando final di Refineria Isla sin niun desishon riba mesa. Awor brevemente pasobra si bo tin ku definí den un solo palabra no Michael, mi tin un pregunta pa bo. Ki mensahe lo lo bo ke manda pa nos gobièrnu brevemente so nos tempu Mi ke kaba? mira mi ke mira mas input di nos gobièrnu riba i mas energia pa e refineria por keda abrí. Dikon? Si mi ke djis bai bèk Brevemente. 85 kon señora Maria Riberia Peters a pone su skouder bou di e proyekto refineria keda habrí, futuro eksistensia di refineria Isla, mi no ta sinti e energia ei awor aki ku e Un gobièrnu. refineria ka traha semper ku kurason pa nos Exactamente, mi ta komunidat. sinti E e ta den falta akuerdo di di gobernacion. Exacto, un kurason. Awor, brevemente, komo un palabra so, komo trahadó Michael, kiko lo representá pa boso si nos gobièrnu disidí dal sera refineria den un palabra, kon lo bo Desaster. definí? Desaster. Un desaster. Kon abo a sinti ku e relashon ku PDVSA a kana tur e añanan aki? Tin kos ku a bai robes òf tin kos ku tòg lo por mehorá pa sigui mantené e relashon ku nan Sigur brevemente? di tin. Ma nos a kuminsá den un un PDVSA te aya kuminsá wankelen, krese, nos tur a krese eiden fuerte huntu ku PDVSA i despues kosnan despues di 2010 enan PDVSA a wankel hopi bin kaba bin yega na final awor. Awor Chal brevemente tambe. Awor lo mester traha leynan mas rígido rígido pa evita corupcion den RDK, pues Refineria di Kòrsou y otro compañianan di gobierno, brevemente tambe. Claro, semper esey ta un tema di cu bo mester ta alerta di dje y segun mi si, bo mester por traha mas, no solamente esey, pasobra Bo bo tin ku traha tambe maneho pa no derocha plaka manera ta derocha plaka awor. Si bo a kuantu ta kuantu miñones ta bai na consultant, si bo a kuantu miñones ta bai na biahamentu, un ta korupshon pero ta parti di e maneho ku nan ta despedí òf dispidí plaka. Desperdisiá. Desperdisiá plaka dje forma aki di komunidat ku nos por us'el pa pa nos enseñansa, edukashon, ku arte, ku tur e kosnan ku nos tur ta papia tur dia over di dje. Ke men di, no solamente leinan pa e parti di korupshon, pero sigur tambe maneho di ousteridat mester bini, manera tempu ku Javier Hernandez, mi ta traha na refineria, Javier Hernandez a drenta, einan ta ousteridat a bini. El a bisa sero viahe. Niun hende no ta viaha of mustra mi ta dikon bo tin ku viaha. Anto e ora e tipo di kosnan ei nos tin ku bini kuné un temporada. Medidanan di austeridat. Exactamente. Ya nos tempo a kaba, kaba brevemente. Despues ku refineria sigui opera nos lo a siña nos lèsnan? Mi ta duda. Pasobra 34 aña nos un siñ'el. Of bisa 105 nos un siñ'el, pero nos tin oportunidat si. Anto pa loke ta trata e kuenta di korupshon i mi ta kere tur hende ku sa ta mi ta bringa ku korupshon masha hopi mes. Tin un lei kaminda komisarionan ta eindverantwoordelijk, nan ta responsabel pa maneho. Anto si nan no hasi el e, nan por asta pèrdè nan propiedat. Pero nun hende no ta hasi nada. Pasobra ami mes tempu mi ta ta ei den, mi papia mi kier sa ku masha hopi komisario. Mi ta menta nan nòmber awor-aki, pero mi por mustra mail kaminda nan a invitá mi, mi a bai seka nan papia ku nan dikon nan ta gasta tantu, dikon nan ta hasi tantu. Pero nada nada y nan no a carga consecuencia tampoco. Esei ta yama e lei ta ei. Mi ta bay sigui bini cu bo den e proximo programa tambe. Bosnan ta bolbe bini bek otro. Awor, operacion di un refineria ta asuntu di biyones. Boso ta di opinion cu esaki mester ta den man di gobierno y si no, den man di ken? Paso ta di cos serio nos ta papiando di dje, señor Charles. Cerrando. Si wak, ami ta kere e structura, lo mi sa tei caba. Bo tin RDK como como un, como ta bisa, esun cu ta bela pa e instalacionnan. Anto e ora ei bo mester bini ku un otro kompania, la yam'é Curaçao Oil Company, ku ta esun ku ta bai operá nos refineria komo un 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 service center. Anto esei esei laga nos bisa e ora ei bo no por hasi RDK mes e parti ei. Anto e ora ei ami ta kere ku bo bini ku un otro kompania ku ta bai operá nos refineria, nos mes por, anto ban p'e. E ruta ei esei ta nanishi ku nos tur mester ta mester pone den e direkshon ei i e kurashi ku nos mester tin Pa nos ban pa e senario ei, anto e senario ei tin un par di challenge den dje, pero mas splika kaba kon nos por deal ku e challengenan ei. Nos mes por. Komo representante di refineria, bo ta kere sera ku un ultimo mensahe? Sí, mi ta spera ku gobièrnu sigui traha ku mas energia riba e trayektoria pa tene refineria abrí. Anto nos mester di un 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 sluiting felis, anto un apertura Na 2020 habié bon ku refineria habrí. No seré pa habié mas lat, pasobra no ta habrí mai. Ban duna nan un voto di konfiansa. Esnan esnan di gobièrnu ku ta mirando e programa aki, ban duna nos hendenan un voto di konfiansa, manera ku señor Charles ta bisa, nos mes por duna nan un voto di konfiansa pa demostrá ku bèrdat nos mes por, no? Tòg? Pues televidente, asina aki lamentablemente nos yega benochi na final di Un interesante programa di un serie di kuater ku nos lo bai presentá durante tur e próksimo simana aki di referente Refineria Isla. Awe a honra nos ku su presensia e parlamentario señor Charles Cooper, señor Eugenio Angelica i señor Michael Doran. Masha masha danki di a honra nos ku bosnan presensia. Pues un danki tambe na Restaurant Osteria Rosso, nos kas anfitrion. Na tur tur nos sponsornan ku programa tras programa ta yuda nos pa sali padilanti. I un danki spesial vooral na tur tur nos televidentenan di Kòrsou, Boneiru, Aruba, Sint Maarten i Hulanda. I risibí na bosnan tur, Dios bendishoná bosnan i risibí pa bosnan tur un dushi sunchi i sabor kurasaleño, venezolano, boneriano pa bosnan. So ami si ta un produkto, mi ta bisa. E semper a bisa antiyano, no antiyas mas, pero e semper a bisa antiyano, pero ku mente venezolano. Ami si lo ke pa nos tòg sigui un chèns di maske ta un aña mas pa nos wak kiko nos por logra tòg pa ku PDVSA i ku nos hendenan. Mi si lo ke. Ta un plaser. Nos hendenan di refineria, ok? Pues masha masha danki i te despues. Vandis NV y Mangusa Supermarket a presenta De Frente cu Lupe.